Apa ya kabin pesu? Nah. Né marung. Puspaning maring taman Déwa Ratu. Taman Sriwedari. Indah kedari. Ya, Déwa Ratu, ngelangan saja. Yai bersama. Lah tumut kakang juga marikanang beberaya angoda suna. Nah, adi, adi ajak makejang jalan jani. Sing jada lén yén moké bakal ngoda tapan yéné I Suna muang I Pasuna. Kadi panikan Ida Betara. Nah, kénkén adi mirib ajak makejang adi. Singgih. Yan kadi punika kadi wecanané madura. Margi. Inggih yan sampun kita durus, pun ngiring-ngiring. Goda tapané Suna Upasuna. Déwa Ratu. Benang iraga dadi Ida Suna Upasuna. Yai, Yai Ida bersama. Enak pada bersama angoda tapan yan jang suka. Mimih Ratu, misi masilur dedari ngoda. Aduh. Sing tahan, capek, sing tahan. Natan sida para widyadari. Yai, yai. Maka bersama. Natan prasida kita kangoda tapa yoga Sang Suna Upasuna. Uduh Déwa, adin-adin mau ajak makejang dong sing Déwa ngidang ngoda tapané Suna Upasuna. Lah mangké tonton imo, mangké. Jagi angoda tapan Sang Suna Upasuna. Inggih, jani mo, jani penadar ngoda. Iya, ni Déwa sing ngidang, pokok jani ané matetegan ka ngoda Suna Upasuna. Né paling jegég jani ngoda. Né jegég né do ja kadi ngoda. Mara tepuk cengké bocah, iya, cap sudah. Riwus mangkana, iya, nirotama mangké angoda. Sang Suna muang Upasuna. Cingak-cingak tiang beli. Itu mesti orang. Iya, nirotama angoda. Beli Suna. Cingak-cingak, jadi jangan alih ke dia. Yayi Sang Déwi Nilotama. Kemudian masih. Iya, aku pakai dia dari sini. Mula sajan pageh. Yai, sapa mangaran kita? Ling ayu kita. Wah. Enak, enak. Ada melilit kita. Iya. Oh. Ayo, Kakang Soran Kakang. Mangké Yayi Diah Nilotama. Iya, iya. Oh, iya, tuh kita betul. Ah, oh. Saksana! Kita. Pesuna? Eh, oh, pesuna.